College, B.Ed College ong·a. Da·o ia college-toni da·o chinga bajarona ong·katangna am·enga. Dikdiksa uame roangkuna, da·o niaibo na·songna joljol mesokataigen. Da·o chinga inani re·angemna pil·pile auto gadoanggen. Let's go. Bajar re·angenga, Karimpur bajar ia pilpileo. Na·songna ramarangkoba mesokataigen. Chipgipa maini nok dongachim iara ma·sijaha. Ia skangni nok sadera. Achi on·ama on·jama re·na. Ini somoi ianon manina i·batokana ia nokkon. Napande on·jaha ia nokkode. Iaba nok gitchamchim. Napna on·jaha naikoba pujaosa Durga puja se·baemna napna on·aiana. Ia sila nibo. Iako nike tarie dona. Bisin bisin bang·a chongen. Ia gimikan. Ia matchukiko nike tarie dona. Godal dapemina. इधर से शिखर। Me·chikingrangde nanga, da·o ia chingni donggipani ia main bajarona. Da·o ia pilpile angenga, iarangan bajar chonchongiparang. Gimikan inde pilpile salgipa radasa. Karimpur bus stand. Ian da·alde chinga shopping mall-chi arataniko dongde kingsarang, chola kingsarang ra·kuna. Ia mall donga, ia mall-chi da·o re·namenga. Shopping bazaar. Market dokan hai, ia Naila Karimpur. Karimpur, da·o ia Karimpurni ia da bus stand ong·a iano. Da·o okenga da·o cha·na, restaurant namkala dongja, da·o sandienga da·o chinga cha·na. Ian Karimpurni bus stand. Ianon da·o chinga iangpile ia bus stand-on re·bana nanggen. Aro kosako donga restaurant, restaurant namkalako nikja. Ia chiga aina cha·disa iano okkringaha. Ya. Park, re·baenga park. Ya. Walosa ga·sunikana. You have to take, you have to pay. Anode poraiatajok, iakosa ma·siaha, uchike ra·ana. Oh, park-chi chinga re·baenga. An·pak robaenga da·o chinga. दिन में अच्छा नहीं है, रात को अच्छा है। No, not that. Like, in the evening. Around like 5 and 6. Romia. Say hi, guys. Welcome to our YouTube channel. So, yeah, today is the first day of vlogging. Subscribe to my channel. Do like and share my video. Yes. Restaurant भी है दोनों। हमको vlog करना है। हाँ, vlog करना है। Sila dia tuh TikTok. Couples. Couple-rangna namgen dakpe dakpe. Asong sakgnian narikel nisa. Narikel chapang. Oh, गर्मी जाएगा। Walenga, re·jaino dakengna changimano somoian man·ode anga na·songna biap gitalrangko mesokatna. Dakemna da·alde ianon anga video-ko dontoaino. Dakemna pilakkon mitela. Walam.